Fridge da TV sāpamsi chi khiwa chokra chang. Ta chieina, nathumlila thāda India la hithāda phaning phalunga. Arma hibing hi mashoilākla khamanna sā chi phalungra kaji ila theiphalung china, yang. Kaja camp li thāda khikhali vākhava serious sāna da ara athang ojābingna tamsei kahai chi ngasan sākapai subject akha lam zanglaga. Kateokha thāda sāyon kharapta preo da kongluiki chi, mirin kongluiki chi topic mangda. Leikashi, khangakum sākazāwui chilila, chili kateokha tei jiakha akhu. Chieina yur sāri long, khatharinda, arui sakzā khuichamla leokida, step hi kathāda masakzālākra tong, ajina khareda la sakzā hi. Chieina step chi khi mai sāvāra khala chi matheimada, aja theichingwuida ana ngahānda khalei chi. Kala a kathā kachungkha shanaola zangda lei phara da, athumwui vangla ngahānnar khamida lana, yang, ningshi chiwui vang. Da chieina ajawui ngachei kahai topic bing hi ithum hiva, kapai khalam zangpamna. Da chiva, da saklāk kahai chiva alung chili thāda, nathumli paida makhuisangngai chieina ina thāda, arui thāda kha serious sāmeida pamphun, da ina mamanatmingai chi. Ara khamanung sāra da hi. Athangva hi, chieina Ojā Varemina athang hi, ana hāngki kaji, ana joke sāngki kaji, ngachi jila thing chi. Kaja nathum tongkhui tāpam sārao mo. Chieina ara hili ti, kathāda mamanathuka kajiwui khatharin sāda yang, kajiva topic na ne, nathumna maningna. Kha ina nganāserlaga, topic hi nganāserlaga, aja hiya, mayarnaobing marāsāsi phāra hi, meeting hili. Kaja hāngda khalei katonga chi, khangakumwui topic sālala, predestination with a free will matheimana, chieina science, religion versus religion matheimana. Khup hi shanaoli khakthangda sai. Shanaoli attack sāra ji. Mayarnaobing hi da, ayarli khu, athum, okay, kaji moina haida kaji. Chieina, athangwui chilala, ai, ara athangwui chi, athangwui kho, iwui topic, iwui subject ang tekhai kho ara hiya, yang. Chieina ara chi, chili contradict kasāwui khikha marālum kho. Nathum hi helper, athang chili shanaoli kasem chili helper, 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 chieina, nathum hi, nathum ningli khi rāzangda. Khangachon kapo mi hi, kapangna da shānkhuira ka, khangazanna da shānkhuira ka, kapangna da shānkhuira da. Panglāk kahai mina khangachon kapo theilan nathum. Mayarnaobingliva, athang ara chiliva, hiva, chuilāk eina semkahai, kapang kaping kajiwui, sālaga, yo. No, sai mayarnaobingli kasem atamli Varivarāva da, ai, mayarnao semhaosane. Da kasem te. Laga tā pam pam, laga tā pamlaga. Shanao semra kaji Varivarā maphaningsā chi. Chi, chieina maphaningsā chi. Laga tā phaninglaga, hi yam paithu, yam paithu. Da, phaningkhui khangasang chi shanao pangshap chi pai mimte. Ya. Chaka darkar sāda ung phaningkhui kaji chi. Chieina nathumli chuilāk eina sem chino, kha chieina helper kaji, mayarnaobing chi semhailaga, mayarnaobingwui hi khangazan khavāt tarākha leihaoda, hili akha khangachon khavai akha darkar sāya, kaji de hi, vāmung, athum, changkhatpava, mayarpa hina nathumli khangakaona. Chieina nathum khongphei rāpheodala. Ai, chili phaptā yonkahai lei jila, chang. Ili hāngshon jila, ili hāngpam chi. Nathum, ayarla ina ngalānao akhali, ina sopam chieina ina, thāda, kathāda leikhala da yangra da. Ma, phuthuira da maphaning thāda flow. Da ina ali hāng. Kha iva chang khengno. Chieina ana, kachui fu kathui. Mayarnaoli lifetime apamao kaji ukhanangna lei jikha. Kha awui chili khamashung akha zang jila. Ana mirin, mayarnaoli zingkum peida mirin peida apamao kajiwui, sikafu maning jila. Kha awui freedom, awui khikha ningkachāng tongkha chi give up sāhailaga, awuili vātaoki kaji chi. Chi ana phaning. Chi ithumwui society li chi khalei dala. Shanaola phuthuihaiakhava, mayarnaopali phuvāhaiakhava, ana sāngai kasā, awui themkasā katonga chi katailaga, mayarnaopawui thāda ojā kasā, awui office kā chili zāthangmi pamlaga, o han kachon ngasimi pamlaga, thāda chi ana awuili pamthuikahai chi, chithāda khui. Ina khuiki kajipa chili khang ina. Na ishuili kachonrang sāsaina thingshaira na. Ishuili zat rāhāngsālu, na chi chotki, hānglei ni hāngki ni. Chieina ina ali khang, ina chili ali khangno, tui chi ina yaruili hāngzat chon chi tui chi ali chi thongan khangno. Inali khuiki chi washing machine khalom nimda chi. Yang. Kala rice cooker khalom nimne. Yang. Ina leishilāk eina, i thāda ungpamki kajine. Thākhangno. Athang thākha chili 36, khipānani, athang chi ojā 36, exact age kahāng chi. Oh, 39. 39, ithum hi 39, kachida, ajakum 37. Ithum zingkumli mathumne. Ithum zingkum hingrai pam hi, thāda zingkum kānkathui hi makathei khikhala kha, sāki kaja akha rinlaga hai kaji eina no. Laga hi maungtārangai tangda kajiwui kaphaning sāno. Laga ara hi aja December li, athang ni mahāngla December da, aja ungshungki no yu tuingashit. Chieina chili, ina chili kuphaora kaji chi kahāng. Sorry, ngalānaobing. Kala chili, ina hāngkahaibing ngalānaobingli ithum hi thāda nemda khuikahai hi ithumwui thāda, chithāda tarākha lei chila chang, chieina ina chithāda makhuingasakngai jine. Kha ngalānaobingnala, ina kahāngna, Eden yāmguili pharana, Adamli marāsuila, Eveli rākasui maram lei jine ya. Kajiya, Eveli suikahai kha Adam hi kapainaone, kaji thei. Cho, arui hi, chieina ina kahāngpana chi hāng, ana kachangchangda shanaopa china mayarpaili ungsuiki kasālaga a chili pop tāzang. Te ina kahāngna arui akharangra meeting makakā, akharangra khamang kazāli zatda khalei khikha, khikha, tarākha leisālapai, kathālala, nathumwui shakti, nathumli pangshap kapai maningla lei, nathumli ungkhunung shap, pangshap hi tarākha lei, ya, nathumli kasuipa shino. Instrument thāda khikha tools ni chi nathum hi magnet kathāno, ya. Mayarnao hi mari thamne. Yang, chieina nathumwui chili achāwui eina pharai nangdala, chi thei jine, chi pi eina nangdala, shanao hili suikahai kha mayarnao hi kapaine, kaji hi thei jila. Kha mayarnaoli suikhuilaga shanaoli suikhuira kaji hi ungtang sāra chi chotmei khar jila. Chieina shanao nathumbing, ning mateolu, nathumwui pāngli, meeting kāngasakki kaji, Vareshi shukhumki kaji, o hithāki mayarnaoli, khamathā sāngasakki, nathumwui pāngli kachungkha lei, yang, chieina, iya shanaobingli leishilāk pamma, chieina, ishāvali ina hāng jine. Ishāvā nani akhana rihaora, aniu mangāli. Kathāla reiki kajipa chi, ishāvāna reishi phāra. Ishāvāna naoshi phāra, da hāng. Avana shimli makhalei kaji hiya, shanaona shimli makhalei kaji hiya, thingaide. Chithākha ra, chithākha ngalānaobing kaikhabing hili zangda leimana. Honda zingkum changrok sāsi hiya, kumngaimiki jaide. Ai, khi khamatamne. Zingkumna khi khamaningmane, yang. Chieina ithumwuili ina kahāngne. Athang chilila tamchithei kahaila zange, preikhar hi khangkum kaji hili, Vareshi dharma rinli kathei shanaone, dharma rinli kathei mayarnaone, jiakha ungkum phaphā kaji akha leine, chang. Chieina ina, china mamayāngai jidala. Chieina mikumo preikhar kasā hili, shanao mayarnao thāda preikhar kasā hili, rasa kachā kaji hi, dharma rinli kathei hina rasa kachā maningmana. Chila akhane, kathāla hine, da mahāngpaimana. Kajipava, dharmarinli theiriplagala, khangkum hi maringphāphutla kayākha dala theida, nathum. Ya, dharmarinli katheina da. Sunday school ojā sāi jiakha ali khuilu da ngalāngda da mihaora. Mihaora chi khi sālei jiakha STNPA wui, TNPSC wui, hi sāi jiakha. Khi ngaraipamkhala chi. Chang, nali chaothi sāya. Yo. Chithā leiki kaji chila, chieina ara dharmarinli thei eina kathei ngakumlaga, kaphaning matheingarokla. Chieina akhana shong association akhawui ot sā hina akha sālaga, chieina ngarumei chieina, o cho, nani ngakumhaolu, dharmarinli pamda khaleina da tang, ara ngakumlaga, chili makachā tarākha lei, akui ngapailaga tarākha lei chi. Chieina iwui hāngkhangai panava, shanaopa chili, mayarnaopa chili alaga, awui kaphaning, nawui, nali phaptākhami, anana awui phaptākhami, chā phaptāngarokla ne sākha va, chili ungtālu chieina, rao shanao nali pā hoto. A ningcheingai lei wo. Ai, kajipava, ana thāda, dharmarin, rāsuk kachā kaji, khikhala kaji chi ana, thāda phaptāyong chieina, thākha hi ningcheihaosi ka. Da chang. Ashiwui church, deacon shanao lili shida khaleina wa na. Da chieina ina kahāngpa rāsuk kachā kaji hi, chithā dharmana maningmana, kaphaning chākhangarok chang. Arui ina thāda, iwui interest hi thāda laali ningchānglāk, o, art li ningchānglāk, laga ishipava hina. Thāda sākhamathā mangli ningchānglaga, mi kha candle sāshimi sheba kasāngailaga. Chithāla yaokathui manglaga, laga iwui onyanglaga ina thāda sāmasākha, akachang thaida, chithā, chithā, chi, chi. Ungtāpai, ngashikpai ningde, chang. Kha anala iwui art chili ungyanglaga, art chili ungyanglaga, as, wonda hithā shi chi, wonda mathāmeira ya nu hi, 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 chi, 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 leishingai, leishiki de, ningla. Chieina, kala, nana maningchāng sālala, nana ningchāng thādala, sāmi kathei atam langvāki chi. Chithākha va, mi hi ungtāi na, kaji maningakha va, dharmarin theilāk eina pam, lei, mina mangla, leishinaida shaoching kaji lei, breaker lei leida. Yo, leishinao mo, leishinaida, nu, apreiva, shanaopa china, khangateakha mayarnao akhali, o, acham khamathā sāda, ngahānthei sāda, o, amei shongta jila, o, ta chāla mungkhuilu, jiakha. Laga ara mayarpa chi thuikharao da, khini, nani khi leisā, ha? Da, shao, shao, da, leishinaida shao, shao, ya. Da ina kahāng machākapai. Chithāla phaptāki jila, hikathā hi, tarākha lei jila, ya. Aja hi, ithumwui topic hi mashāra de, ya. Ya, nathumwui hili, kachikathāna arui hi, topic hi shomi, discussion hour hi, arui hina va, kateokha relax sākhamei discussion ne, ya. Chieina aruila, atam hi shomida khaleina, shong shong eina, thāda ngahānngai leikha, chila shomihaoki jina ara. Ya, i, preikharbing hili zangda khaleibing hila, ai, ava yaronao da ngalāmakhuirang jida, ana khi theira khala, da maphaninglu. Ina, iwui ngasotnao preikhar, phap matāla ngalākhuilaga ngamashon i kharāli zangpenlaga problematic chā theilaga. Chikathāwui kachungkha theilaga ina laa kapikahai, preikharwui laa kapikahai khani kapihaida de. Ina mamangli kakapi kapang kaji chi, kapang kaji ina kaji chi, laa chi, yaron ngalāwui kaikathanlaga kapangwui maningna. Kha, ngumhailaga, leikashi maphongshok theila. Tangkhulva chithāda, shepshiva, "Hi, hello, darling, good morning," da, chang, chang, athum masāsāla. Ishi Tangkhul lei, thor chang, chamsā, akharana, apreivali, "Darling, good morning," chi, ai kachi haiye. Ya, used to masāda, khangachā, kha ithum ngashan ni, culture ni ithum mo. Chieina ithumwui pāliva, ithumwui pāliva, "Hi, good morning, darling, love you," kaji pam maningla. Fu! Kaji hi leishina kahaina hi. Ya, ina kahāngna, khumi kapāli fu hokida chang, kha ngashikna meiphungli pamshonhaoda fu hok phokda kaji, nganaina kahaiwui thāda, mailem kaji. Kha ithumwui express masāthei kajila chi, chikathā chi. Chieina preikhar hi, thāda preikhar sāhaira jihaoda, Breaker sāhaira jihaoda arava, hi ara iwui pamda zakshi lamthanla hi iwui phalungda, thāda thao masālākla pamkahai, ya. Chieina aya ina akha Chungmi Horamwui status li yangkhui jin, ana chili. Arui i achon thangchang sakzāhaira, ana. I hi ali achon thangchang sakzāhaira, kha thālala aruila iwui ning hili ali huifu kaji thāda ningli zangshonna da ana akha chili kapida. Da chi mashung jin. Chieina i breaker ni kasā hi thangchida huipamlu. Ngkumaila huipamshonlu. Kaji chi mashung jila, yang. Ithumwui chi malei jila. Chieina ina kapang atam chili, chiwui laa chi ina kakapipanava. Ya, okathui hiyākha, mi hiyākha khaleiwui ngachaili. Shanao hiyākha khaleiwui ngachaili nana ili rākapangkhui khamiwui vang. Ningshi kachangkhatta pai, kaji shanaopanala hāngrāna. Oh, kala mayara chinala, okathui mayarnao hiyākha tekhamatei, ili mathākhamei tekhamatei, shāngkhamei kayākha leisāla nana chiwui, katonga naikapet, akuili naikapet rālaga, ili rāhākhui hiya, iya ningkashi da, hāngrāna jila. Kajipa chi hailāk hailāk da, ngkumaira da, ai, ya, ye, ki, don, arana, kali vākhuida, kaji mong eina, na aphei pāng sātekmi sāraira kaji mong eina. Chithāda mahailu kaji sādala ya. Chieina thangchida thāda leikashi hi phongshok khangarok. Chieina arui iwui laapa chinava. Ya, ara asarlam, yaronla ngasopam leilaga, kum thathar lam phongshoklaga, asarlam 80, 90 years kākahai chili akhana thire phalungki chang mo breaker. 80, 90 years kākahai atam chili, ara akha zatki, chieina zatki kajipana, nothaoki kajipa chili, leishiya. Awon thāda maling mahunglaga ini sārumkahai chi katharan kānthuihaokhala chong, da petli pimla, aha text raila phaningpamda khalei. Ya. Chi hāngpamda khalei ko chi. Chieina, kathāla ara awo chinala, ya. Kathālala. Chānjamli awo pai reuki jina chaose. Ya. Thālala. Ini samkaphangwui ringkaphā chithāda ina apam chili nali ngaraisāfura. Da kahāng tuida ya. Ina kahāngpanava, breaker sālala thāda, leishiching kaji, phongshok kathei, kaji hi darkar sāla ithumwui ya, huinalaga thāda, breaker na jida thāda khangachāna da khuihai chieina ithumwui hili, breaker wui relationship li, tarākha thāda, thāda blunt sānalaga thāda akha khalei akha lei chili, chang chieina thangchida, matheilākrang chieina kaping chi, chieina iya, i phingser kahaina iya. Thāda kapi thui blanket eina, "Hi, good morning." Thāda. Thāda achimang thei, achimang kathei thāda, achimang, achin last thao, last thao, samphangki kaji thāda, first samphang thāda, sāpamshonra. Ava mangshongla manizat lemra te. Ina akhana, chieina akhana, mamang chili, khakapi chi, ina Dainali kapimi kahai chi chila chi, ngayāng kahai leishatda chi, yang. Arui hili nala yaronla sāda hili shanao mayarnao hi leikashi leisāra, kha leikashi chili ungshungsāra da khipākhana mangshitmihai, chieina Nimshimbina leishihaiakha khavaknao sāra da phaningsai. Kha leikashi khangacheiwui alung chili saikora ngacheisāra da mungta thumna chi tarākha ana, Ojā Rai minimla. Chieina leishihaiakha khavaknao sāra da 100% sure masākharar, yang, je, ngacheihaipaisāra khangacheiwui alungli. Zingyet khangacheiwui alungli. Da chithāda sā, arakha leishisālaga, shongfali samphanglu chieina, ara leishisālaga 15 years back, ani leishina sālaga, thāda, leishina kahai chithāda malekpam chi ahui ya ngavālaksang. Chi atam chi, kamung shungthu chi. Thangkha ava market li samphang ani. Samphang chieina, leishisāhaokida leishi chi leishida zingkum rāraila. Chieina awongla khui tarākha shokdala chi. Ayi thihaida awongla khuikahai chi. Chieina, ava market li samphang chieina, iya leikashi chong. Kha anao thanzat leila ngalāva chila. Chieina, iya leishi atam chi. Da shimli unglaga thāda leikashi chi tengtela ungphaning chi kathālala masāluikapai. Yang ngayāngser kahai leishat. Chi ina thāda preinaobing athumwui kaphaning mungshung athum mayarnao leikashibing chili mungkatāwui khararchan chi athumna meishumli khararchan sāmasam chieina iya. Thāda pam pam pamlaga athumwui phangā tharukna chithāda khamatui chi theilaga ina, oh, hikathā hi mi kachungkha leilei, da shimli unglaga ngayāng kahai leishat. Da chili ungkapi. Chieina akhana, ina chili akha makapimla, nganon khai kharar da. Yang, nganon khai kharar chi, khiwuivang khala jiakha va, preikhani hi ungshung khai. Ungshung hailaga ani leishingarokna da sakzālaga ungshung khai. Kha kachikathā tanja akhali mirin alung chili leishilāk eina pamlaga okathuiwui masi hi, meiwui masi hi pangnaoda, temptation hi marnaoda, kachikathā akha chili agahara china akar yonsang khai, pheikar hi. Raoshinaona phaptāda lei ko. Chieina ana akar, pheikar yonhaokida, ana hāng jina wo. Laa chili, ya, nawui ngalālaga nawui mathingrik kahaiya kazor kathā amik mathingrik eina kapam amik khiwui, mik khiwui eina, ila nali chara tāngasakra da maphaningsāmana vai. Shanaopa chi chapkhaida ara apreiva hi. Ana extra hichong leishi zatda leihaowa mo. Chieina shanaopa chapkhaida, ila chi maphaningsāmana. Kha meiwui masi lungli, ila makhangararmada, zingyet kashiwui alungli hithāda rāshok kahaina. Da ina sāra da kasā maningna. Kha aja iniwui leishat leishilāk eina pamsā chili, kazaira amakui masisanghaila makhalā kapai thāda zanghai, ina pheikar yonkahai khiwuivangna. Kathāla, ini karang kha okthuida mikumo. Shim akhali pamlaga preikhar, aja preikhar shim akhali pamlaga, maphongshongarokla, wuklungli thumtidailaga, ara preikhar hi pāngkha society na khi phaninghaorala jida, khongnainaona khi shimkhurna khi phaningrala jida, alungli phumtidailaga, namphu eina ngakum thipam kayākha lei. Yang, chieina, ana unghāng, mayara china unghāng jina. Ya, iniva preikhar sāda shim akhali pam, laga nungharli eina kashok kazang mangahānla da shok kashi zang kashi da pam. Atamva mit mit longra, preikhani sākapam kanna lei, khi leira. Chieina mai iwui pheikar sāda yonhaoda, nganonhaira aja inini leishat hi, thot hili. Kathāla pheomingaroklaga, zatvākida khalei hili, mai leishat, meiwon chi sharkaluishitda, ringphālāk eina kashi kashi okthuivāhaosa vai, kaji khararchan no. Da chieina preikhar nathumbingli chikat ngaina chi. Kachikathā avāvana, kachikathā agharan aphei pāng sāngaisākha chi kaphaningungbing. Kala, hili leida khalei khanuithot kateoteonaobing hila, akhama chithālaga nathum, kalikha yonhailala, mahāngrarla mikumo hiya, yonhailala, ning khangatei, hankhaung, chi phaning, yang. Arui ina akha last, aja hili kapida khalei, release masāran chi, November 20 li release sāki chi, Marān Kahai, the title, yang, laa. Prodigal son, vālaga hokzat azāla hanung kahai, phaningkhuilaga. Hipa eina hokzat azāla athi sang kahai. Yang, vālaga a phaningkhuisāra kathāla maladungrarthu ji. Chieina ana chili petli pilaga, ya, atam hili, sharvawui sokhamilaga kahao chong, pastor wui, priest wui, seihā sāmida, i khanangda, chotda khalei thiukida kapam hili, thāda kahao kachang chang da ana phaning jina. Kathāla chiwui awui thiuki kaji atam chili, sharvawui seihā sākhami, avāvawui seihā sākhami chieina tangda chiwui tanjala masamphangda ana. Number ana sākhuida awui mirin chi, chieina ana thiuki chili. Ya, aja ina zatki kaji, ina thiuki kaji hi, iwui tantakna jisi ka, Varivarāwui tantakna jisi to. Da ana phaning jina. Kaja mikumo number 4 kālaga overdose eina thihailaga pastor na ashiwui funeral service li avāvawui mangāli, ramnaowui mangāli yanglaga, aja Varivarāwui atamli, ivānao ali khuithui kahai hi. Da matui kachingva jite. Chieina, ara ina hāngngai pana, Varivarāwui tantak makhaningla, ichāwui tantak, ichāna sākakhuila ngavai. Chieina ana, iwui tantakna jisi ka, kaji ka Varivarāwui tantakna jisi to aja ina thiuki kaji khalei hi. Da ana, awui ningli bichar sālaga, ya, aja ina thikida khalei hi, marān kahai shongran chi iwui phalunga. Wages of sin is death. Moreiwui sāman hi kathina kaji ina khuiran phalunga da ana admit sālaga, ana lifestyle okthuirā kahai chi ana katonga chi phaninglaga, hi aja hi thiki kaji hi, iwui ina khuiran phalunga chi sāmanna da ana admit ungsāwui laga shokrāda khalei. Chieina chi yaruina kha honmi sālo. Ara kateo serious sāmei kundung ta jida. Da, ithum hi atam hi mathang mathang khuisa, aruila mathang mathang vāki kaji khaleina yang, chieina arui hen tangai sākha ningshi.